Nos tin esunnan ku ta privá, esakinan hende ta paga pa nan, hopi bia nan ta meimei di esunnan di overnight, ke men hende ta paga pa nan pa nan bui pa aña, ok, esei ta e otro. Anto esun di tres ta e overnight, manera nos ta papia awor aki ta over esun di overnight. Overnight ta solamente pa hendenan ku ta bini di afó ku nan boto pasa Boneiru awor aki. Tin hopi, pasobra nan ta bin skonde e temporada di horkan na Boneiru. Nos ta nèt pafó di e zona di horkan. Nan ta bin skonde kinan. E hendenan ki ta paga nan dies dòler pa nochi ta e botonan ku bo ta mira den bahia di Kralendijk. Ta eseinan ta e hendenan ku ta paga e dies dòler pa nochi. Na momentu ku e bientu kambia, e bientu bin di zuidwest, e hendenan aki mester kita for di e buinan. Pa un hende ke hasi uso di e buinan aki, kiko e proseso ta pa esaki? Buinan ta pa hendenan ku ta bin djafó, pa nos bishitante, esei nos ta yama overnight. Hendenan ki ta pasa ku un anochi ki banda nan, tin ora nan ta keda un luna, dos luna, depende kiko IND ta duna nan. Nan ta pasa, nan ta ora nan yega, nan ta bai check in na Harbor Village Marina, einan nan ta check in, nan ta bisa nan ke un bui, nan nan no por hasi reservashon pa e buinan aki, e ta ku first one. First come first serve, esun ku yega promé ta haña bui, anto Harbor Village Marina ta check na e, nan ta paga si adelantá, anto tin bes nan ta paga un luna, dos luna, depende ki tempu nan haña ku nan por keda Boneiru di IND. Kuantu bui nos ta disponé di dje aktualmente ora aki? Aktualmente nos ta disponé di 51 bui den Bahia di Kralendijk ku hendenan ki por hasi uso di dje. Pa loke ta deskarga di sushi for di boto i yatenan tambe tin un areglo nobo pa esaki? Si, esei ta bèrdat. Per 1 september, ok, un boto ku no tin un holding tank, un holding tank ta manera na na kas nos tin un septic tank, anto riba boto nan tin un holding tank. Un boto ku no tin un holding tank no por ta pafó mas riba e buinan aki per 1 september. Kua di e buinan aki ta konta pa tur bui òf un bui spesifik? E buinan di e di overnight, si esun di e 51 ku nos tin, e botonan aki no por ta riba nan. Ok, ke men bo no tin holding tank, bo ta check in na Harbor Village Marina of na Plaza Marina, bo ta pasa bo nochinan, bo por hasi uso di nan facilidadnan einanan, pero paso den marina tampoco nos tin mak, no tin mak di hasi uso di e sistema di usa e algo pa awa gre, awa shushi bai direct den Marine Park.